Atenson, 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 nhos partilha live, nhos partilha live, nu tene notísia kenti, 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 i informasons mutu inpurtanti sobri kuza ki kontise na festival di Boa Vista, ok? Un rápidu live. N sta ben konta nhos kuza ki pasa na festival di Boa Vista e pa nhos sabe mas o menos kuze ki sta ta pasa, ok? Nhos partilha live pamodi Seba sta ta ben traze nhos notísia inpurtanti, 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 inpurtanti sobri nhos mininu bunita Djodje. Ki na se kabesa Djodje ta pensa ma el ki ta manda na Cabo Verde. Djodje mas un bes disruspeta Grace Évora, disruspeta Beto Dias. É tristi, é tristi kuza ki Djodje ten stadu ta faze. E ten stadu ta pensa ma el ki ta manda na Cabo Verde. E ka ta ruspeta otus artista, ka ta ruspeta promotores, ka ta ruspeta Câmara Municipal. Ka ta ruspeta ningen. Pamodi sinhor Djodje dja poi na se kabesa ma el ki ta manda na Kau Verdi. N ka sabe kenha ki ki pol kela na se kabesa. Nhos ba ta partilha, nhos ba ta partilha e pa nhos ben sabe mas o mes kuze ki nhos mininu bunitu ten stadu ta konporta. Pamodi dja ten txeu ténpu ki es ka staba ta konvida-l pa festival na Kabu Verdi dividu a presus elevadus ki es sa ta pidi. Es sa ta pidi presus elevadu e dos múzika ki el lansa. Eskese ku Juliana pamodi kes lotu ka bali ninhun. Bu ta ba se show el ta kanta Eskese, ta kanta kes musika antigu ta ngana nhos. E teve festival na ilha di Boa Vista e na undi ki staba Beto Dias. e Grace Évora e e Djodje. Nton e es podu tudu na mesmu karu pa es bai pa show. Djodje fla ma el ma el ka ta bai na mesmu karu ku Beto Dias, ma el ka ta bai na mesmu karu ki Beto Me ka ta fika djuntu ku es. E iziji se karu el so, e iziji tratamentu el so. So ki e dja es fazeba oráriu na undi ki Djodje ta kantaba tal óra, mesmu óra ku Grace Évora. Djodje fla ma ki sa ta fitxa show me el. Sa ntende? Staba tudu kombinadu pa Grace Évora fitxa show. Djodje fla ma se ka el ki ta fitxa show, ma e ka sa ta bai. E iziji pa es kori ku Grace Évora di se data. Grace Évora tradu di se oráriu ba podu na otu oráriu pamodi Djodje iziji ma el ki ten ki toka na kel oráriu la pamodi Djodje aroganti e fladu ma e sta mal ku Grace Évora ma e sta mal ku Beto Dias ma e tene bifi ku Beto Dias e tene bifi ku Grace Évora e tene bifi ku munti otu artista ki N ka pode fla nomi li pamodi se arogánsia i dja poi na se kabesa ma el ki sta ta manda. Awe el sta tenta da pa spertu i N ten informason di dos MC i rapazinhus ki sta ta kanta ki Djodje sta ta xupa pila sta ta pidi pa faze musika ku el pamodi kualker algen ki e odja ta faze musika ta pega e ta ba tenta faze musika ku el e si ki e faze ku Neyna e ba txupa Neyna pila pa e faze musika ku Neyna e odja Mucci ta lansa munti musika e ba txupa pila di Mucci pa Mucci faze musika ku el. E odja e Neyna, Mucci, e ba xula Edgar Domingos, e ba xula e Apolo Jupe es faze musika, musika ku nomi Mundo Sabi, ma kantu akondize lansa Mundo Sabi ku mos di Ponta Ragu la e kansela. Dipos e odja Vado ta lansa Pedrinha. E ba xula Vado pa Vado faze múzika A Magia do Amor ku el ki múzika ka pega. E odja Dany Gato ta ta faze susésu e ba prinda na Dany Gato tanbe. E odja Dany Gato ta ba kanta na show di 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 Rock in Rio e bai e ba prinda e bai na mesmu ora ki Dany Gato ta kanta e pidi Dany Gato pa dexa-l parse pa e parse na kusta di Dany Gato pamo Djodje sta bon prindanti ki sta la ok e prinda na Dany Gato na anhos é pamodi anhos nhos ka ta da konta di kel kuza li el é sa sangi suga di tudu algen. Mitu kaskas e uza e txupa txupa ti ke kore ku el. Mitu kaskas e ingana mitu kaskas me sa ta grava kel muzika so ses boka ku el. Mitu bai da letra so ses boka e ba poi mitu pa ta grava letra kantu mitu ka tene mas letra pa dal e kore ku mitu. Ago pa e bai disruspeta Beto Dias i pa e bai disruspeta Grace Évora. Lendas di múzika di kabuverdianu ta fla ma ki ten ki ta fitxa show me el, ma ki ten ki ta fitxa show me el i me ka sa bai na mesmu karu ki Beto Dias, me ka sa ta bai na mesmu karu ki Grace Évora. Dipôs go ta ben parse go kel imajen bunitu, Olá pesual! O meu show na cidade da praia tipo ta ben da pa santo homi ka ta ser arrogante pessoalmente arrogante ku ses fans arrogante ku organizadores de evento pa dipos pa bu ben da pa pa gente boa nou ka bu ben da pa gente boa pamodi abo é um ser humano de mau caráter um ser humano ki ka tem caráter. Ami é tistimunha disu. Ami N konxe-u désdi rapazinhu, ami N konxe-u dretu. Kantu ku ta ba atxaba bu mudjer la Brazil, ki N ta studaba la, bu mudjer ta mora frenti di universidadi, el ku Ricky Boy. Ricky Boy ta djuga bóla ku mi. Abo bu ta baba la, abo bu ta fazeba show la pa 10 dóla. Bu sa ntende? N konxe-u dretu. Bu ka ta lenbra kantu ku ta ba atxaba Kadi la Brazil. Bu sa ntende? Quando isso aconteceu pa que não falaste na cara la la Pensaba la Boa Vista, é festival la Boa Vista É kuza ki kontise na festival la Boa Vista Undi ke disruspeta Grace Évora Ma Grace Évora, se el é omi, el ta ben konta kuze ki pasa É Se Grace Évora é omi, el ta ben konta kuze ki pasa Se Beto Dias é omi, el ta ben konta Disruspeta ki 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 Djodje disruspeta-s. As es ten medu? Es es ka debe ten medu nau. Nos lenda Grace Évora, nos lenda Beto Dias foi disruspetadu pa Djodje, sa ntende? La Boa Vista i fla ma e ka ta kanta. E Djodje é gay? Bon, gay é ka el, é omi dretu, é el ten mudjer ku fidju, ka nhos ben pui kuza na nha kabesa. Sa ntende? I nhos fla-l pa e faze album, pa e ka ben ngana algen ku skese, skese, nos nu ka kre skese, nos nu kre lenbra. Pa faze album, ken ki é bon ta faze album. Album pa ben ngana algen ku nha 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 no ok i agora kes xupa pilas di Djodje si ben manda mensagen ou si ben flan algun kuza tene mas bomba go ntene mas bomba go ntene mas bomba ntene mas bomba ami é mo Rússia Rússia bu ta tra-l ku bombinha ne ka ta fadiga. Ma bomba atómika N tene guardadu N tene bomba atómika guardadu Bon, kel-li é un informason ki N obi ta fladu, algen txoma-m diretamenti konta-m Inkluzivi Djodje di ruspeta kel organizason di eventu, organizador di eventu ki txoma Lamini, gaju é di Guiné-Bissau Koitadu Boa Vista Boa Vista Boa Vista ka ten Nun organizason ka ten ningen intilijenti ki te kes ten ki bai da un gaju di Guiné Bissau pa organiza festival di Boa Vista pamodi ka ten un kauverdianu intilijenti. Nada kontra algen di Guiné Bissau, mas si festival é na Boa Vista ten ki ser un algen di. Boa Vista pa sta na organizason. Ma Boa Vista tanbe é manxi kóre tras di turista. Rapaz é só na mar mo kel txeradu di Alex Évora ki ta sta na Merka tras di karambuxa. Rapaz di Boa Vista tanbe é só tras di karambuxa ku tras di loira intilijenti na Boa Vista ka debe ten. Úniku algen intilijenti ki tinha na Boa Vista éra Savi. Fidju di Djo Pinto, N briga-mi ku el da-l na ku e morden dedu. E morden dedu ti oji N tene dedu mariadu li. Kel-li ki morden dedu é Savi Pinto, fidju di Djo Pinto, ex-prizidenti di Kámara di Boa Vista. N da-l un manaku na Brazil pamodi nu ta moraba ku minina di Fogu la. Moka minina di Fogu e e ba konko na porta, N mostra-l kamizinha, e fika ku siumis. E vota pa tudu algen bota-m pa rua pamodi el ki kria mokaba, bu sa ntende? Minina gosta na merka, é ka moka mi ki moka E fika ku inveja kantu es bota-m pa rua N da-l un manaku É verdadi é pa fla, mi ka ta konta mintira Mi ten ki fla nhos verdadi Sa ntende? Mi ka nada ku LG, mi ka nada ku LG Mi ka nada ku LG, mi ka nada ku Djodje Mi ka nada ku ninhun des Boa sorti na ses vida Mas o ki ben informason N ten ki fla Djodje ten ki ruspeta fans, Djodje ten ki ruspeta organizason di evento. N sabe ma Djodje ten munti xupa pila na Cabo Verde, munti xupa pila na Merka, ma nhos xupa pila, kualker kusa nhos manda mensajen, bu sta ntende? Xupa pilas, kualker kusa nhos manda mensajen, ok? I otu kusa, i o ki nhos mori, nhos ta fika apenas ta lenbradu komu Xupa pila di Djodje, pamodi nen nomi nhos ka ten. Xupa pilas. N sabe ma ten alguns xupa pilas, ta ntende? E ka nhos manda mensaji, ka nhos fla nada. Verdadi é pa fla. Djodje di ruspeta Grace Évora, Djodje di ruspeta e Beto Dias. E fla ma e ka ta bai na mesmu karu ku Beto Dias ku Grace Évora, ma e ka ta bai pa ba muda ses karu i tanbe Djodje fla ma e ka ta kanta kel orariu ki es da Grace Evra Djodje fla ma el ki ta kanta kel orariu la ago nhos panha nha live nhos ba poi na youtube nhos ba poi na dexa-m sabe nhos ba poi na do you papia kriolu nhos ba poi na tudu notisia di Kabu Verdi pa nhos odja kuze ki nhos artista sen karater Jorge Marta, o artista mais feio di Cabo Verde. El ku Nelson. E otu kuza, pa fla nhos tanbe ma kel parceria Kriol Kings ma ya kaba e Kriol Kings gosi ka sa ta faze evento mas pamodi es ben faze Kriol Kings li na Merka e show ka da dinheru sima speradu, es ka faze dinheru sima speradu, nton Jorge disidi ben faze se show, Nelson Freitas ben disidi faze se show. Tantu ki show di Nelson Freitas sa ta bendeda so agu. Ka pega show di Nelson Freitas ninguém ka bai show ka pega mesmo sabendo ma show era tudo idade show ka pega bu sa ntende e nton gosi ka ten Kriol Kings mas gosi kada kenha sa ta faze di sel pamodi Djodje dja atxa ma el me ka pode fika ta junta ku Nelson ku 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 Nelson Freitas pamodi na se kabesa el ta atxa ma el é midjor. Bu sa ntende? Pur isu ki sa ta obi, axu ki obi dinúnsia di robu na meiu di Kriol Kings, purki axu ki un produtor fika-s ku un poku dinheru, nton es sa ta kaba ku kel prujétu la. Até pamodi aes é ka king di nada, né? Djodje é ka king di nada, Nelson Freitas, kareka feiu, é ka king di nada. Mo ki bai kingi bu ka ten barba bu ka ten kabelu Bom mi tudu rei ki N konxe ten barba ten kabelu Tudu filmi, nuvela, Jizus Kristu Tudu kes gentis di tenpu antigu ki era rei O ten barba o ten kabelu Nton si bu ka ten barba bu ka ten kabelu Abo é ka kingi, abo é ka rei, abo é ka nada.